Sang pilar sika BP Keso kipangji lasi Keso kachelangji aphan nang rapvektha pusi Karbing Notomas Council CM Dr. Tuliram ronghang aphan teron hema sorpen kachoningri. Lakhain ko rapli Diopani constituency angkang Bornirja Majung terona rongalong kido amikar Sanjay terona chor sang pilar sika BP artaningkan inkorahini alang likidamtang chikloi John malongpen Keso cholongsi along Keso chipaklang ponlo. Bonta Keso bang kimiji kalisi aphiong Keso nang bat bomason si theklong pen golaghat cheponlo. Hadakta oxygen kadure penajok puthot kidamtang bhomkuruani bukajanalong arogya hospital chiponsi non ICU long biponsi Keso chelang ponbomlo. Non ke Keso ta akeng pen aning an thiklak mate paralyze nang mandetlo lapen apor oxygen pinang bomla. Lasi doktor tumpenta an pensi Keso lang pon lusita kipa media jepan pinang anbak tangka nang koktahai. Lasi tiron hemasora tumpen an ke cibor ipon lusita non ke khidar anta avidet si ik thailo. Lasi man gido Karbing Notomas Council CM Dr. Tuliram ronghang aphan kachoningri Keso ngahut Keso kachelangji aphan ang rapvektha pusi achor Sanjay teron lapena hemasora tum chuningri padikrem alam chithandun. Notomas Council CM tuliram ronghang aphan kachoningri ke akhirnya lah hello ane Keso kachelangji aphan si chuningri itu sehingga kena nanti ampen cilang sekali jen loh pakai orka petani itu kiri dia apa kayak kecil loh masih siang di dalam masih di pusi Lapen kumani jongsi ningkimi pen kirabje bang dole pute 6002773042 number longle nanglo iglute long ikpo puta pachini pon. Bukajan penananterang Karbing long life.